Good evening kakabsat king gagayem. Kita manumanen nga at sa sarita, tutungtong, ket shout out digitay kakabsat tayo magdingding kata. Welcome kadigitay agbibuya ti dating lifeline. Review tayo kata. Ket amok nga excited iti amin. Kat nuno kas tagat intayo padayawan iti Dios. Ket kahit kungarod nga irogyanan datoy babaen iti tayo pinagkararag kabsat uro digitay agbibuya. Mabalin nga sumurot kayo or makikadwa kayo kanyami nga agkararag. Sige tayo rat agkararag. O apo mi nga Dios nga nasantuan pagyamanan ni Apo taati kami manen nga aramidan iti pagayatan nyo ket mensyonan na kami o Dios iti kinasirip ken nalusan na kami wapo iti puso ken panunot ni o Dios nga nyaman digiti nga aramidan mi nga madi ket tultuloy nga rod kuma nga na kami or bendisyonan na kami iti kinasirip ket nano o Dios ket maawatan mi nga nasayaat kami iparabor ni Apo digiti nga sasauyo. Ipalit niya rin kanya yung amin digiti Apo babaeng tinagan ng sus Apo mi. Ket welcome kakabsat, kadigiti kakabsat, kahit kungarod man nga awagan digiti kakabsat tayo, nga dadtoy nga kadwak nga mangilawlawag datoy tayo pagsasaritaan pangget iti living as a child of God. So anya ti kabibiyag tayo kakabsat nga nangawat kani Kristo. Agbibiyag tayo ba kas may isang anak na when no agbibiyag tayo nga adayo pala ang kengkwana. Narod kahit kung awagan digiti kakabsat tayo, yan digiti kabsat tayo nga makadwak nga mangilawlawag dati nga sasao iti Dios. Kahit kuman nga awagan ni Brad Jello. Hello Brad. Imbag nga rabi tayo amin kakabsat. Welcome to our Lifeline topic review this evening. And I hope nga tumunggal may sag enjoy. Ken tumunggal may sag ket mas lalo pa nga umuneg iti personal nga relasyon na iti Dios anya batiket na sa kas may isang agbibiyag anak iti Dios. So kablaawak digiti kakabsat nga nakatune in data nga follow me Jigabu da Justin, Cedric, Bal, Kastamet J dito'y sentro, the JR, Alex, James, CJ, yung pangarabi yung kabsat. Kadwenda kami nga na malpas na ito. Nga, topic review tayo tatang arabi. Okay, pagdimanak Brad Jello, kahit kuman nga awagan ni Sis Lidel nga taga San Mateo. Yes, Sis Lidel, invite mo digiti kausat nga dingding ikata. When pagyamanak man ken kablaawang kayo man amin nga adadtoy tamanen nga makipagdingdingig kada kami dito lifeline nga topic review ket ti ayat ken kapya iti Dios Apo adda kumaamin kada kayo ket awisan da kay nga rod nga itultuloy nga umay agdinggig ingana nga malpas ito'y nasantuan nga sarsarita iti Dios nga intayo pagsasaritaan ket God bless you all. Okay, pagdimanak Ate Lidel. Ket kastamat tayo kahit kuman nga awagan ni Ate Mia. May isang indaklan nga pribilehyo kakabsat, datay manen itatta, babaen iti parabor iti Dios. Ket naimbag nga rabii, kada kayo amin, kang runaan na dagiti dumdumngeg ita nga rabii. Welcome to everyone, ken awan sa bali nga aramiden tayo no di enjoy dati nga oras ket kadwaenda kami nga mangilip aging gana nga malpas detoy kablaawak met dagiti dumdumngeg ijay Cagayan ken Apayao tanaisan deti nga link ken Kuada. So let's enjoy naimbag nga rabii kakabsat. O talagang makadanang na dyan dati kay topic review tayo di Cagayan na ya. So okay, kahit kuman nga awagan ni Sis Yawi. Welcome Sis Yawi. Sige, praise the Lord mga kapatid. So naimbag nga rabi itayo amin kakabsat, kadigiti amin nga dumdum ngeg itata. Welcome kadetoy topic review tayo. Ket praying and hopefully nga iti pinagdengeg yo ket itata nga gundaway ket ilipas yo talaga met ingana tunno damdama. So praise the Lord ken praying nga ado pay talaga ti masursuro tayo met kadigiti ideas ken revelation digiti panelist tayo. So let's enjoy kadigiti nga agdengeg ken mang adal pay kadigiti nga sasaw iti Dios. So DJ laeng kakabsat, welcome.
Sige, kakabsat, ngarod, adto kami, kakabsat, nga may danon kanay, isa sa okay, kaya kung i-shout out, digit kakabsat kay Bari Uno, dakoy, um, di kuya kay ni Brother Randy, kasama ko di Gabo, ni Brother Fidel, katamok nga, tang oras kat agdingdingid kayo. Kat ngarod, din tayo pagsaritaan, datoy kaya, datoy isa sa iti Diyos, panggap ito'y topic tayo nga living as a child of God when agbyag atas anak iti Diyos. So babaen dati kakabsat ket maamuan tayo dagiti adu nga kapang panunutan wenno aramidan tayo. So muna nga challenge ito kakabsat ket sige integrar pala basaen dati kayat nga sawen dati topic tayo rata. Kung nagtoy ngem addamet dagiti imawat ken namati ken kuana isot gapuna iniktan na ida iti kaligtagan nga agbalin nga anak iti Dios sa anda nga nagbalin nga anak ti Dios tas iti gagangay apan nagkapas nga iti tao ta ti Dios nga mismo iti amada. So nalawag iti kabsat nga datayo amin nga nangawat ken ti Apo nga rod ket datayon ket adda karbengan ken kaligtagan tayo agbalin nga anak iti Dios. So pribilehiyo dati kabsat kas may isang anak nga rod iti Dios ket masapul nga agbyag tayo tas may tas te paganurutan iti Apo. So umuna nga challenge ni tata toy dati umuna nga challenge kung nagtoy children born of God receive and believe Jesus Christ. So Ilocano nati anak ti Dios ket umawat ken mamati ken ni Kristo napudno ang mamati ka pagtalkam ka din ni Kristo. Ang mangiturong iti mo anya pay dagiti paset ti mo ang marigatan ka nga italek ken ni Apo. So dati pagpuligosan ti pagtutungtungan ti kakabsat ngarod ket kung awagan ti umuna nga tayo nga mangilawlawag idatoy nga topic or challenge number 1 gitawag man ni Brad Jello. Imbag nga rabiyo manen nga kakabsat ket napindas unay detoy question or challenge number 1 tayo which is mangipakita nga siya pudno akmat actually nga mamati ken agtalek ken ni Apo Jesu-Kristo nga isuna iti mangiturturong iti biag ko ngem as I continue abang agtultuloy nga agtultulnog I cannot say nga 100% ka talaga ta adda digiti pakatesan adda digiti banag nga kuluan no dadduma which is DJ mat iti mangilit pay kanya to draw closer dati bagbagi kanya na. So kas pagarigan ko ti decision iti biag DJ some decisions especially that they banagen no dadduma nga haan nga mai-konsultar ka ni God ket mangipakita kaming DJ nga haan nga 100% nga agtaltalek which is no dadduma isu nga talaga iti paka-itibkulan wenno isu nga talaga iti paka out of focusan wenno isu nga talaga iti pakalusan iti power bayat iti panagserserbi kanya na bayat iti panangipaay detoy nga biag kasi intalek ko pudno iti biag nga ti panpanunutek ngamin actually datay ket anya kad pwede iti partes iti biag ko nga haan ko pay nga may italek. So may sa data DJ panagdesisyon adda digitay 100% nga may italek iti decision at damat datay haan. Another is no maka-experience ko kadigitay banag nga especially iti pinangidaulo ti tao nga pakakitaan iti very challenging nga area iti biag na which is natangken ko mati ulo na last ko mai-judge jay background iti biag na so DJ ket haan nga mangipaay kanya nga haan nakpay gayam nga kasjay nga totally 100% nga taltalek iti Dios. So itata babaan ka dito nga challenge ket nag-learn na nga in every area nga talaga iti panagbiag panagdesisyon panang serbi kanya na pinangidaulo iti tao ken iti amin pay nga area iti biag dapat ket mamati akten agtalega kanya na ket babaan iti daytoy iti makitak nga pinaka-application ket no kasano nga talaga nga agtultuloy nga umuneg kuno agtultuloy nga when umuneg iti pinakipagrelasyon ko kanya na agbalin nga talagang intimate iti relasyon ko kanya na tapno awan digitay
area sen itibiyag ko ngahan ko may talek kanya na. Uno adda digiti panagduad ba unuhan ko panamati kanya na. So DJ laeng kanyak Kuya Dennis. Thank you. Sige, thank you, Brad Yalos. Tuhunay, damot nga talaga dito pala ang makaaramid tayo itihan paganurutan iti Apo kaya tila pagpintasan na makasabit yung insigida. So, pinagbiag iti may isang anak iti Diyos kat tultuloy yung agubay na naman kaali da iti pakarasan kayo na karasa. Kaya kahit kung nga awagan niya sa Lidel, may sunat sumarunong ng mga lawlawag, at kapampanunutan na pangdagati panamati ti parabol ti Diyos kas pakasalakanan. At Lidel? Okay, praise God. Nga kanyak mo personally kanyak dito nakita nga tikas may isa nga anak iti Diyos kat nakita nga masapol nga makita kanyak nga rod nga kas imawat kini Jesus Christ as my Lord and Savior. Kat dito tinakadakdakkel nga nakapimpintas na naka-importante nga banag nga nangyari iti biyag ko, iti pinangawat ko nga rod ken Jesus Christ nakas Lord and Savior, tadi iti tinagdakkel nga panagayat iti Diyos, ken iti tinakapatpateg nga regalo na kanya, nga naikanak iti karbingan, when kalintegan nga agbarin nga anak iti Diyos. So nga rod no syakket may sana kon nga anak iti Diyos, masapol nga 100% nga ited ko iti pinangitalek ko, iti biyak ko, ken DJ pinangsurot ko, ken ni Jesucristo nga mangarami digiti pagayatan na iti inaldaw-aldaw nga isunan iti mangituray iti panagbiagkuhan nga syakon nga mangimold iti kayat na nga pagbalinak nga daanin kanyak nga talaga dapat DJ umunamong nga isunan iti mangiturong iti panagbiag ko. So dagitoy gayam iti nagpintasan unay nga makitak nga syakit at taltalina edak ken nagbibiyagak nga kasmay sa nga anak iti Diyos akpay sungadaman di jay banbanag mat nga haan ko pay nga maitalek ngen tamok idi nga talaga akat DJ pinangisurrender ko DJ on will ko DJ pinaga surot ko ti bukod ko kapan panunutan ken agaramit ti bukod ko nga kabaelak ngem itan makita nga ni Christ kat adda kanya kon na isunan iti mangmomold kanya gusto DJ ko na ni Brachelo itatay nga ti amin nga aramid amin nga decision amin nga plano ket nakakonek ken ni Jesus Christ ken masapol itatan nga ti pinagbiag ko ket agbiagak according to His will and to His plan. So DJ lang nga talaga nga patuloy na kumot nga agub-obey ken ni Lord. So DJ lang Brad Dennis. Okay, pagyaman anak at Lidel, deta nga kapan panunutam no revelasyon mo ang iti Apo. Ket narod at no mas pa niya nalawlawag tayo ket takundaway ni Ateniyang anyaman iti revelasyon mo data. Ateniya. Praise the Lord, kakabsat. Ket para kanyak nagpintasan launay dati nga challenge. Number 1, ket makita iti naindaklan nga parabor iti Dios iti biag ko gaputa detoy pinangited ni ti Apo Dios kanyak nga kasmay sa nga anak na gapu ka detoy pinangawat ko ken kuana ken pamati ket bayat iti pinang surot ko ken kuana iti inaldaw-aldaw makita ditoy inukasan no nga ibibiyag detoy na indaklan nga ayat iti Dios ken pamati ngem kas kunana iti question itatay ditoy wenno detoy challenge nga marka basaak laeng anyapay dagiti paset ti biag mo amarigatan ka nga agtalek ken ti Apo when makunak nga naindaklan ti ayat iti Dios ken babaen iti pamati ngem bayat iti pinang sangbay wenno nadaduma ket adda dagiti makunak siguro nga difficult trial, severe nga suffering. Detoy iti maysa nga paset kakabsat nga haan ko nga maipagkaila ngem nagpintasan detoy nga ipapaay iti Apo ta ditoy kumet nga makita no kasano iti mas lalo pay nga agtalek ken kuana.
hangko nga makuna nga di 100% ket na italik ko ken kuanan ngem adagayam dagitoy nga kastoy nga pasamak iti inaldaw-aldaw wenno dumteng iti biag iti maysa nga anak iti Dios ngem makitak no kasano nga italek ken kuana amin. Isu nga pagyamanak no adda dagitoy kastoy nga dumteng iti maysa nga sumursurot ken kuana. Ta makitak nga rod kakabsat nga ditoy nakmet nga imomold ni God nga mas lalo pay nga agtalek ken kuana. Isu nga tay kunada pagsasauda nga welcome trials ta detoy nga rod iti mangmold no kasano pay nga italek 100% iti biag ko ken kuana. Praise the Lord. Okay, praise the Lord. So nalawag kabsat niya dabigiti paset niya talaga iti nagyag niya nga nakat ng asawa niya ikita yung agsabing na bigat ang tuloy kayo lahat nga mga rami iti pagayatan ti Apo ta amok nga babaeng digita ket mamold kayo lahat. Okay, so maudi nga awagat ko ni Sis Yawi. Sige, praise the Lord mga kapatid. So dito'y mat kanya kakabsat, nakadakdakkel mat nga privilege nga talaga as may nga maawag nga anak iti Dios. So deto'y kunana dito di question, patsyem kadi kunana to'y ti anak iti Dios ket umawat ken mamati ken ni Jesucristo. Nupudno nga mamati ka pagtalkam kadi ni Jesucristo, ang mangiturong iti biag mo. When kanyak pagtalkak talaga ni Jesucristo kasi as may nga anak iti Dios, awan iti dapat nga inakpagtalka no diket laing ni Jesucristo. As may nga pudpudno kunak nga nang awat ken namati ken Jesucristo masapul nga rod nga idatad ko iti Dios iti amin nga talek talaga awan iti batik ti sarili kon nga tilaeng Jesucristo nilang Jesucristo iti pudpudno nga mangiturong talaga iti biag ko haan nga iti kabukbukutan nga kinasirib or iti sabali man hindi maging klaro lang kanyak nga iti pudpudno nga mangiturong iti biag ko ket ni Jesucristo laeng. So, ije nag-came up nak anya ba nga min iti rason na no apay nga mga agub-ubay iti tao or kanyak mismo na ba ti rason na no apay nga mga agub-ubay mangub-obra iti will ni God. Deti ba ti kayat nakat agpabak nang kadigiti sudyan kayat na ba iti addaan iti na ngato nga grado or digiti addaan iti sakit malaingan nga talaga. So digitoy ket no dayto iti rason mo no apay nga agub-ubay kakabsat ket haan nga dayto iti pudpudno nga dalan or haan nga dayto iti plano ni God para ken ka. Ket no diket dapat ket yung trust mo sa Panginoon ket talaga nga 100%. Ala part namot kidi amin digito kakabsat nga ipaay talaga iti Dios habang nga agub-ubay ken ni Christ ket ipaay na talaga met amin digitoy. Ngem dapat maging klaro lang kanya tayo kakabsat no apay nga masapul nga awaten tayo ni Jesucristo kasi kaya tayo nga matulad isuna in character kanyak personally no apay nga dapat nga tungpalek ken awatek ni Jesucristo kasi kayat ko nga ma-imitate isuna iti character na the way isuna nga ag response ken even the way nga ag ministeryo mausar di life na para iti tao. So DJ iti nakitak dito kasi nalawag dito kakabsat nga haan nga siya iti Lord iti bagikon no diket ni Jesucriston. So masapol nga rod nga agtulnogak ken mamati ak ken kuana italek ko iti bagik ken kuana. Uray man ti kuna digiti kakabsat nga aduman digiti testings talaga deti natay nga nga i-test talaga met ni God mo kasano tay nga ka-firm iti faith tayo ken kuana. So DJ if we receive Jesus Christ iti life tayo it should always yes kadigiti amin nga ibagbagana or amin nga pangiturungan na kanyak. So DJ lang kakabsat maging willing lang nga mangusar talaga mo detis bagi tayo para ken kuana. Okay, paginanak taga-tagayaan ni kakabsat kada iti kapampangutan niya ket na nilawlawag kayo nga rod iti kasmaysa nga anak ti Dios nga andaan iti karbinganen nga agbaling anak nga or maaramid kayo kas may sang anak iti Dios. So ada iti pinaka-challenge na talaga iti pinagbiag kas mangibiyag iti biag ken Kristo nga amok nga babaeng digitoy nga challenges ket isu ti pakamuldan tayo tas may sang anak na may sa privilege kami kakabsat nga ang aramidan iti pagayatan iti Apo kat no kasta kat ma-develop kanya tayo iti intimacy ken iti Dios ken maammo tayo isuna.
Ket tapno kas taod kakabsat ket mo kitay agdengdeng ta ket excited dan nga mapantayo nga pagsasaritaan ket tay challenge number 2. So to challenge number 2 kakabsat, children born of God exercise the rights given by Jesus Christ. So swerte batay anya iti aramiden ti nga root kas may isang anak na kung nanay ito iti anak ti Diyos ket si papasnek ang mga ramat kadigiti kalintegan nga impaay ni Yesu Kristo kasanong os-osaren ti anyaman ani ipaigan ka anya dagiti gundaway asaan ka ang mga pagtulnog kasi bubuo iti pagayatan na. So dati tinday pagtungtungan kakabsat ket anyaman digiti impaikan nga nga road nga kalintegan ni Apo tayo Yesu Kristo kasano titatang kasasaren ket adda iti gundaway nga road nga madi tayo maipay buo that kay kalintegan tayo or kardungan tayo at mga asakat maramid tayo or ma-success tayo iti pagrantayan tayo as anak iti Diyos. So kahit kung naawagan na iti ligatat ka tayo siya na itinukang na kami ganon iti kabalasyon na panggap that ng challenge number 2 at legal. Nakamute ka, Adel. Yan. Yan. Naimbagmanin nga Rabio narod amin. So dating tayman nga challenge number 2 nga kaskunanad to nga ti anak iti Diyos ket si papasnek amang ngaramat kadagiti kalintigan na nga impaay ti Jesus iti Kristo kasano nga us-usaren iti anyaman nga naipaay ken ka anya dayti. So para kanyak daytoy ket awan iti sabali nga talaga nga inakubraen no di seriousness nga inak exercise the gijay rights nga inted ni Christ kanyak. So no ana ba the gijay rights nga inted ni God kanyak itataket DJ tingarod faith DJ authority kan DJ power na nga dapat nga inak ipas ng aramiden kunakman iti biag ko no kasanok ba nga exercise digitoy nga rights nga inted na kanya kasla ko maiti faith nga talaga kasanok ba nga exercise daytoy. So nakita para kanya daytoy ket DJ pinangi exercise ko nga haanakon nga DJ agbuteng wenno haanakon nga DJ agsanod no diket ada DJ dakkelen nga pamatik nga maited ko iti buong buo iti biag ko nga ag mga ramid iti pagayatan na uno so timang tungpal diti kayat lang agbalinak nga maysa nga agiwarwaragawag kadigiti sasauna iti padak nga tao nga adjay ti faith ko nga digitoy nga mashirak ket agbalindan tumot nga maysa nga sumursurot ken nauneg makaron tinauneg nga relasyon iti Dios kan DJ muat nga talaga kasano nga exercise ni J authority tagpayso nga adu ngamin talaga di DJ masesharan nga minsan ket aggressive wenno reject da ngem gapo iti daytoy nga authority nga inted ni Christ kanyak nga right ket masapul nga i-insist ko nga talagang ma-share kadakwada daytoy nga gospel tapno makita damet iti naragsak ken DJ nakaununeg nga panakirelasyon da kadi iti Dios kastamot DJ power nga talaga nga along as I walk in Christ every day along nga talaga digi testings when trials when no challenges ngem bakag kapo iti daytoy power nga inted ni God kanya ket kayak nga overcomean when victorious ko nga ma-overcomean digitoy nga trials tapno kasta ket agtultuloy na nga mangipakita nga syakit may saak nga anak iti Dios ken maipakita met kadagiti sabsabali pay nga tattao. So ti may kunana question itoy nga
Ada kadipay gundaway nga haan nga makapagtulnog iti sibubuo nga pagayatan iti Dios. So makita dito ket DJ adanak pay laeng DJ panakaadipen iti basol kuno di ko makakumitak pay laeng iti basol. So iti makita nga minsan nga anak nga makapagtulnog nga kini Jesus kini Christ nga agaramid digitoy nga pagayatan na magsurot iti pagayatan na so kas may nga anak ti Dios ket dapat gayam nga haanakon nga paadipen iti basol no diket agpaadipen na kini Jesus Christ laeng nakangkanayon nga masapul nga DJ iti nalinteg ken DJ karakter na nga naayat nalinteg kan na santuan. Ilang Brad Dennis. Okay, pagyamanap at Gidel, ket unay ayat na baro tinaraburan na tayo ti Apo iti pamati marod na latara. Tuloy tayo nga ramaten or munag tayo iti pamati tayo ti Apo. So awat man ni si Charlene. Okay. Sige, praise the Lord mga kapatid. Good evening once again. So DJ question tatay dito'y met, basaak lang met, basaak pay. Ti anak iti Diyos ket si papasnek nga mga ramat dagiti kalentegan ni impaay ni Hesu Kristo. So iti maysa talaga nga anak iti Diyos ket masapul nga rod nga addaan king kuana detoy si papasnek nga mga ramat dagiti kalentegan ni impaay iti Diyos. So, DJ nga min nag-anak kami ka DJ word nga napasnek nga talaga. So, as may isa nga estudyante, kumakatkusyo, digiti matis estudyante, di ba? No, addaking kwa na dito si papasnek nga agadal, ket uray ka nayon nga puyat, uray ka nayon nga nabannog iti panunot kada even iti bagbagikat no, addaking kwa na dito nga napasnek nga pinag-adal na, amok ken mamatiak nga talaga napintas ti pagbalinan na or napintas iti resulta na. So napintas met kakabsat mo i-divert tayo talaga met iti spiritual nga life tayo deto nga adaan talaga kasto nga karakter iti maysa nga anak iti Dios ada iti napasnek talaga nga pinangusar iti anyaman nga impaay kada tayo iti Hesu Kristo. So DJ kunana dito anya ka digito nga impaay iti Dios. Bukod ka digiti talents wenno digiti subsubra kanya tayo kakabsat nga anda kanya ti tatta iti perfect nga impaay kada tayo iti Dios nga masapol nga mausar talaga met ket isu deti diti sasauna. So naging perfect laeng talaga met nga iti nang awat iti Dios ket masapol nga rod nga napasnek met nga mangi-share met iti pada na nga tao, especially deti word ni God. So saan tayo nga mabalin nga iimot deto nga naawat tayo iti Dios nga haantay nga ma-share iti pada tayo nga tao no sa sino mismo ni Hesu Kristo iti life iti tao no diket mausar talaga deto iti nasaya at nga panggep ken talaga nga isu iti ibiyag tayo kasi deto iti kayat ni Hesu Kristo as maysa nga anak na mausar no anyaman iti impaay na kada tayo. So deto DJ life na mismo iti sasauna kakabsat ket DJ laan kanyak masapul nga si papasnekak nga rodmat nga mga ramat deto inted kanya ni Hesu Kristo nga ipaay ko mat iti sabali nga tao. So DJ laeng. Isabel. Okay, sinarot sa at naman tuon nga bumayag ket awag ako ni Ate Nuya nga iso na ay ni Jalo. Jalo. Okay, so nayunak DJ ko min share ni si Shawilatan kasi halos yun lang din naman yung aking naawatan ka dito. So, ti kalintegan ngamin nga impaay yak acknowledge kung impaay ni Apo Jesus at adum nga talaga ngam ti ka-importansyan nga kalintegan. Kadeta nga talaga pinangpausar dito nga biyag nga mausar para iti pagetan na which is muna iti amin detoy pinangiwaragawag nga talaga ti ebanghelyo kas kumamat kanyak no kasano tin experience ko anya iti napasamak kanyak anya tinubra ni Apo Dios kanyak babaan iti pinangi di pamatik mat nga di pinangi share iti ebanghelyo ori sino nga tao no once nga maawatan na no once nga adda iti pamati na kani Apo Jesus ket isu na ket mabalbalyan wenno ma-experience naman nga talaga nga dati max experience ko tangaragsak ken kapya babayan iti pinakipagrelasyon ko kana Apo Jesus. So si papas nakakmat dapat nga mangyusot dati kasla ko matata very busy week yan ti trabaho
So ado digiti dapat kobraan. So DJ nga pinangipasnek nga pinangiyuswat iti trabaho ti lubong mas pay nga si papasnek ka mga ramit ti pagetan na even kadigiti estudyante nga kakabsat ti nga naka-tune in amok no kasano kayo nga si papasnek or kasano nga nakapasnek kayo nga agadal kastamet iti dapat nga obraen tayo iti pinangamam mo o kastamet iti dapat nga obraen iti pinangamam mo yo kani Apo Jesus. Tapno no kastakit dato nga kalintegan haan laeng nga naawat iti dati bagbagada no mabalin nga dakayang kasi dakaylaeng iti naawagan dakaylang iti dakaylang ti leaders dakayo nga papastors which is wrong. Ti kalintegan is naawat ti kalintegan tayo nga mangiwaragawag no mangi-share ni Jesus Christ iti pada nga tao ket ma-experience iti amin nga tao nga pudpudno nga nangawat kani Apo Jesus akas Diyos kan mangisalakan iti panagbiag na. So DJ laeng dapat anya man di mapaspasamak tatanta siga syakon wano datayon ket anaken iti Dios i-exercise say dato nga kalintegan nga mangi-share, mangipasa, mangipasa dato nga mensahe tapno no kasta ket haan pulos kag sardeng aglalo ket makita tayo ti aglawlaw adun digiti signs nga dandanin nga subli ni Apo so santo sayangenen datoy nga oras datoy napatbati pa nga oras ken aldaw tawen bulan tiyempo nga impainan no kiti we should make every effort nga maayo ni Apo Dios iti biag ti tumunggal may sa kanya tayo. DJ lang kanya po ya. Bless us all. Sige, Brajalo, pagyamanan nga skula una ya dati pa kalintegan-tegamin ka dati pinang sa item at lain dati awat tayo nga parabol ti Dios niya. So kahit kung awagan niya apelyido item niya sunat nang lepas ka dati nga topic or challenge number 2. Sige, kakabsat. Kas makitak dati challenge number 2 kat right to become a child of God or right to become children of God. Isu dati tibag maawata kakabsat nga imbaga na nga right. Isu nga it's a great privilege nga naawagan tayo akas anak iti Dios. Ket tatakot DJ kunana nga si papasnek. Makita kakabsat iti pagpintasan na nga kas makuna nga naadaanak ti right nga agbalin nga anak iti Dios. Ket tata tinakitak kadati kakabsat gaputan na ikanak iti right as a child of God kasanok nga rod nga ibibiyag datoy nga mayanurot iti pagayatan iti Dios. Isu nga no kita at DJ right ko as a child of God ket nagpintasan launay gayam nga makita kaniya DJ pagiging anak ng Dios. Ket tata ti makitak nga kas application na dati kakabsat ket demonstration nga kas anak iti Dios. I mean is detay mangibibiyag akas anak iti Dios. Makita kanyak iti no kasano ni Christ nga agwo-work iti biyag ko. Ket number 1 dati kakabsat ket detay right to obey the Lord Jesus. Kasi inikanak ti karbengan nga anak na iso nga right kumet nga talaga nga suruten wenno agtulnog iti pagayatan na taamok nga haang nga nagkamalinigad nga nang design iti biyag iti maysa nga tao personally kanyak nga dinesign nak gayam nga mga ramid iti pagayatan na. Detoy lang gamin ti ultimate nga purpose ni God iso nga DJ pinang-acceptar ko ken pinamatik ken kuana detoy karbengan nga inawagan nak nga as anak iti Dios. Iso detoy ti makitkitak nga right kakabsat ket no kasano nga nay demonstrate detoy kakabsat ket isumot laeng detoy isurumot laeng iti kaadwan kang runaan na dagiti haan pay nga nakaawat ken kuana ken habang nga inawat da itultuloy lang nga isuro da babaen met laeng iti pinang follow up ken kuada aging nga agrow damat akas anak iti Dios. DJ lang Dennis, Brad Dennis. Thank you. Okay, sige kakabsat. So nalawag kakabsat iti obraen tinga ket dapat ket si papasnek tayo nga mga ramid or mangidanan met laeng ti sasa iti Apo dati iti kayat na sa kunan natin niyang we have the right to obey the Lord. Okay, tapno no kasama at mamurmurayan digiti kakabsat tayo nga agbibuya kahit kung may shout out digiti kakabsat tayo agbibuya da Florence Domingo, Lloyd Junal Guillermo, Gerald Prospero, Audrey Jericho, Karina Kitog, Joel Eugenio, Christy Jane Inay Iboos, James Mariano,
when kakabsat, mo nga dakay pala tagbibuyan o adda kayat yung i-comment at comment kay lata. Tapno no asta kayat alive kay lata nagdingig kayat yung oras. Kayat ngaro tuloy kayo mapagsaritaan pay iti challenge number 3. So that iti challenge number 3 tayo kakabsat. Children born of God live the life of Jesus Christ. So ti anak ti Dios ket agpaay nga agbyag atas ken ni Yesu Kristo. So anya dagiti karigagay mo ano daduma ket haan nga agpaay pakadaydayawan ni Apo tayo nga si Kristo. Anya ti arimidan tapno no sorry. Anya ti aramidan tapnon umunag pay iti panakaawat mo iti biyag ni Yesu Kristo. So dati tin kayo maudi nga pagtungtong ti kabsat anya iti dagiti tarigagay mo pay nga daduma ket haan nga agpaay iti pagadaydayawan ti Apo. So dati nga ron iti forma ati kahit kung awagan mo muna ket ni Sis Shawi. Sige. Good evening once again, kakabsat. So ditoy, di question or di challenge number 3, iti anak iti Diyos masapul nga agbyag akas ken ni Hesu Kristo. So anya dagiti tarigagay tayo nga dadumahaan nga agpaay pakadaydayawan ni Hesu Kristo. So adu digiti tarigagay met personally kanyak nga kayat ko talaga met nga maawat talaga in the future. So digito iti usually talaga dito iti mangdiribok kanyak iti panag-ubay ko ken ni Christ. Reality nga talaga. Ngem in reality talaga magkakabsat ket iti tao kayat na talaga nga addaan iso na iti makunkuna nga blessings every day Ngem DJ nga rod anya digiti tarigagay nga daduma ket saan nga agpaay nga pakadaydayawan ni Hesu Kristo. Digitoy nga mindset, digitoy nga tarigagay ko in the future iso iti mangguyguyod kanya kumbaga nga haan nga magiging fully iti obedience ko ken Christ. Ngem dito nga rote ko nak dapat maging klaro lang kanyak dapat kakabsat or maging deeper lang di understanding ko ti makunkuna nga blessing ket haan nga blessing nga iti material ba iti maawat ko or iti magunod ko iti future no di ket iti blessings ket iti mang-overcome kadigiti testings, kadigiti challenges, kadigiti amin nga trials net ited kanyak ni Hesu Kristo kasi amok ken mamatiak nga no once nga ma-overcome ko detoy magiging victorious nak nga or makapasaak nga deti offer iti lubong ket deti iti kayat ni Hesu Kristo nga malagpasak nga talaga kasi as may nga anak iti Dios masapol nga agbyagak akas kenkwana. So because I believe nga through testings, through sufferings, ken kadigiti amin nga panubok iti panagbiag ditoy na nga iparealize ni Hesu Kristo dagiti na dumaduma kumbaga nga masapol nga obraek as misa nga anak na for us talaga bat nga ma-equip ken agbalin nga strong ken mature nga anak na so in faith so ti kunana ditoy nga ti kunana ditoy anya iti aramidem tapno umuneg pay iti panakaawat mo iti biag ni Hesu Kristo. May salaang iti makitkitak talaga kakabsat di intimacy ken Christ through my quiet time yung maging deeper talaga mat iti word life ko kasi amok nga dito iti foundation iti relationship ko ken ni Christ nga dapat haan ko nga putulen iti anges ko ken kuana ket dito di panaki sangop or panaki adal ko iti sasauna panangadal ko kadigiti sasauna panakikisarsaritak babaen digito nga sasauna kanyak. So dito nga rod maging willing nak lang talaga nga time ko ket mausar para ken Christ para maging deeper digi word ko te pakikinig sa mga aral, mga utos ng Panginoon ken di maging faithful laeng kakabsat dito ti application tapno maawag nak as may nga anak iti Dios maging intimate lang talaga met ti relationship ko ken ni Christ iti time ko ken kuana ken maging faithful laeng iti amin nga tasnget ited na kanyak. So DJ lang kakabsat. Praise the Lord. Okay, yang anak si Shawi. Ket kaysa unay ayang masapul kayo nga ramatit iti biag kayo. Rod kahit kung awagan ni Aten Iya.
Okay, nimbag nga rabi tayo. Nasa challenge number 3 tayon kakabsat. Ket nagpintasan launay manen dati nga pang talo nga challenge nga umunig isuna. Ket dati kunana ditoy nga ti anak ti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken ni Hesukristo. When datoy iti kayat ti Dios nga pagbalinan wenno biag dagiti immawat ken kuana. Gaputat awan sa bali nga kayat iti Dios iti biag iti maysa nga tao nga immawat ken kuana no di suruten iti biag nga kas ken ni Hesukristo. Isu nga itanga gundaway kayat man laeng nga ano detoy nga talaga iti usto nga biag. Iti biag iti life ni Jesus Christ ken iti pinangaramid iti ministry nga kasmet laeng ti pinangaramid ni Hesukristo. Ket awan sa bali nga kayat kumat nga i-challenge ti bagik itat ta nga detoy lang iti everyday nga ibiyag ko kakabsat. Detoy lang no kasano nga ibiyag ni Hesukristo. Ta awan nga rut ti sa bali nga kayat na nga pagbalinan kadagiti anak na no di detoy sumurot lang iti usto nga biag nga kasken doon. So DJ lang Brad Dennis nagpindasan lang i-ano detoy nga challenge number 3 awan DJ lang ti kayat ko nga i-ano share. Diyan nga nakatimiya, at ang kadalasyan nga kapag ako, at takmuhan to na kabsat, at awag ako ni Ate Lidel. When kakabsat aya ang agpaiso launay DJ imbaga ni Mia itatay nga ti kayat nga makita ni God iti biag ko ket DJ agbibiagak nga kasken ni Kristo nga deto iti inak ibiyag nga talaga iti inaldaw nga siya nga maysan nga anak iti Dios. So nga rod nga anang nga iti dapat nga tartarigay-gayek nga talaga ket awanin nga sa balin no di kat DJ agtulnog talaga sumurot ti pagayatan iti Dios nga daan ako DJ rag-uwan no ragsak iti puso nga makibibiyag kanya na nga digitoy nga masapol nga inak nga road mo itultuloy kuma nga aramiden amin digitoy nga awan iti DJ dudwa kuno DJ unbelief nga kastoy iti pagbalinak nga maysa nga anak ti Dios DJ kas ti character nga ni Christ nga adda kanyak nga inamakita sila kuma DJ adda anak iti DJ ayat na santuan nga talaga nga nalinteg nga kaske ni Christ. Isu iti masapol nga ibiyag ko nga agnanayon. Ken ti maysa nga application ko matata detoy nga kasimbagana deti anya bati aramidek tapno manamong pay iti panakaawat ko ti biag ni Jesucristo ket gusto nga agpaiso DJ personal nga acceptance ko kini Christ DJ right heart right relationship nga ore ana DJ sitwasyon when no emotions nga ada kanyak ket haan nga deto iti pagkapsutak no diket adapay nga paunoy ket ti makamangawat kadigitoy nga sarsarita na kanyak tapno kasta ket agrayray wenno DJ umun-unig pay nga talaga iti relationship ko ken han ko nga pulos nga ikan iti gap kuma DJ pinaki-sarsarita kanya na through DJ quality ken quiet time. So nga dito ti dapat nga ubraen gayam ti maysa nga anak ket kan kanayon nga ada iti asideg nga pinakikaykaysa ken kan kanayon nga panaki-connect kini Jesus Christ. So dito lang. Is that? Okay, pagyamanat Ate Lidel, at pagkaunay nga masapol tayo nga para natin itibiyag tayo nga ron nga kakadaydayawan iti ako. So, gradyalo, kaya iti mangi repas at yung salas ng mga kapsat. Tilang actually badbantayak mo tatan kakabsat tapno no maibiyag ko dito biyag kas may isa nga talaga nga pudno nga anak iti Dios ket di kitay banag which is agsubsubli lang mat
digiti nga weaknesses tarigagay mabalin ngamin nga tarigagay ket dakes kan naimbag nga tarigagay kun natin daduma but kanigad amin awan iti sabali nga tarigagay no han nga ni italik kanya na that we ket tarigagay nga para ti bagbagi. So no once nga ibilbilang day ngamin digiti tarigagay nga pakaydayawan iti Dios amin that we ket kumbaga fruit iti Espiritu Santo nga adda kanyak o adda kanya tayo amin, which is love, joy, peace, which is timina ka main ano na ket self-control na talaga. Yung self-control, yung anger, and even the bitterness itself, which is digiti masapul nga matayon iti biyag ko tapno kasta ket agtultuloy nga may daydayaw ni Apo Jesus iti biyag. Kuhaan nga tarigagay nga pangarap lang iti panagbiag kasi siya ko I admit nga awanen iti desire ko pay kadto nga biag no hanggang agtulnog ka nagserbi agbalin nga fruitful iti personal nga relationship ko kanya na ken panang recap no kasanok nga mas lalo pa nga mamamo ni Apo Jesus hanak pulos agsardeng no kid tuloy-tuloy ak lang despite adu di kitay pakatesan nga talaga especially iti adda iti area iti leadership ngam digitoy ket banag tapno no kasta papaspasan pa iti Dios iti panagmature kas may isa nga tao nga kas may isa nga kun consider ko nga bagik ka napili ti biyag ko nga pinili ti Dios. I am willing to be stretched and I am willing nga agtultuloy ngaag-adjust to become responsible tapno no kastagat may daydayaw nga talaga iti Dios overcome amin nga banag ngahan nga pakaydayawan na tapno no kastagat ay may daydayaw nga talaga iso na iti biyag kung makita deta it will shine naturally haan tayo nga kung baga mailimit makita data nga talaga even it will result noan niya digijay bunga iti pa nagtulnog ken pa nagserbi kanya na no pudpud no nga napintas or may daydayaw ni Apo Jesus ti biyag ko babaen digiti tarigagay tatta nga mangitonda iti pakidaydayawanan haan nga datehan na pakidaydayawanan. So DJ laing kanya kuya and God bless us all. Sige. So nalailawlawag kan nga tayo kakabsat no anyaman dati kababalin nga rod iti may isang anak iti Apo. So ang dami iti nakita kitol nga dagop amin digiti ibagay mo kakabsat then amok na dati iti may isang kayat iti Apo kada tayo masapay tayo iti may isang anak iti Diyos ket ayat iti pati tayo iti kada tayo ng tao then may isa nga kadwa isubat kay parabon nga rodmet iti paay tayo iti kada tayo ng tao saan ket si papasnek tayo nga aramiden iti pagayatan na so right nga sawen paaramat tayo dati biyag tayo ken Apo tayo nga si Kristo at no kastaket maisapnap or may danon tayo iti sasaon at kada tayo nga tao kaya kanat laing iti na kanati kapsat na bilin na kada tayo nga idanon iti sasaon at iti kada tayo nga tao iti karot masapol ikat tangarot ket denggon tayo iti nasantuan nga aramid or i-share kanya tayo ni si Sawi iti pinangganan iti Evangelyo at nang dili ko kapsat pay nga gagayen digitay contacts tayo kat naman gamit at pinapid mo kat nakastart kat iti may isang application na namin okay as may isang anak Apo masapol na nga amuna nga idanon iti sasaoy iti Diyos ti kada tayo ng tao. Yes, Sawi. Sige, praise the Lord mga kapatid. So sige, itultuloy tayo nga rin iti pinang-understand pa kadetong verse iti John 1 verse 12 and 13 akas kinunana dito kakabsat nga yet to all who receive in him to those who believe in his name he gave the right to become a children of God, children born not of human or natural descent nor of human decision or a husband's will but born of God akas kinunana ditoy. So nalawag dito kakabsat nga iti maysa nga anak iti Dios masapul nga rod iti panangawat naken panamati naken Jesucristo. So did you word pa lang nga anak iti Dios ket nagdakkel nga pribilehiyo nga maawag as maysa nga anak na siguro adu digiti dumdumngeg itatta nga
adda iti professional dan, adda digiti siguro dumdum itata nga mamaestra, wenno inhinyero, wenno daddu mapay, di ba? Nagdakkel nga ragsak idi naawat yu deto nga profession, di yu kadi ammo nga iti kakadakkelan or kakapintasan nga maawat iti maysa nga tao, ket agbalin as maysa nga anak na. Deti iti nakapinpintas nga maawat iti maysa nga tao. So, adda iti pribilehyo tayon kakabsat nga maawag as maysa nga anak iti Dios no pudpudno iti panamati tayo ken panangawat tayo kadetoy panangawat tayo ken pudpudno nga panamati tayo ken Hesukristo. Ngem siguro itataado digiti agtartaray ti panunot tayo kasano nga rod ket siya ket managbasol met palaeng hangko deserve a maawag as maysa nga anak iti Dios. Everyday ket agsweet-sweet adda mo pala ti panagsweetik ko. When kabsat kasi nalawag nga kinunana Jerome 3:23 nga amin nga tao ket nagbasol. Awan iti nailaksid kadetoy nga supapak or awan iti nailaksid kadetoy nga naawat tayo or na-inherit tayo kada Adan ken Eva kasi amin nga tao ket managbasol. Ket kadeta nga basol nga isu iti mangguyguyod ken ka nga panangawat mo ken Hesukristo, nalpasen kabsat nga naugasan nen wenno nabayadan ni Hesukristo kasi inpaay na iti ayat no impakita na ti ayat na kanya tayo nga tattao babaen iti dara na nga nagayo sa cross kasi amin nga rigat amin nga tuok ken insulto nga dusa nga lak-amin kumang iti tao nilak-am amin iti Dios detoy kastoy iti pinangipakitan iti Dios iti ayat na iti sangkalubungan ket itata kabsat nalawag nga rod nga haan nga iti sin iti mangguyod ken ka nga agpatuloy nga haan ka nga ag-ubay or mang-awat ken Hesukristo no diket babaen iti grasya na iti panang-awat mo nga pudpudno ken Hesukristo iti pamatin ken kuana ket adda ti karbengam nga maawag as maysa nga anak na pudpudno nga panamati ken panangawat mo ken Hesukristo sika ket maisalakan. So haan nga iti babaen iti aramid iti maysa nga tao iti pakaisalakanan wenno ti sabali nga tao dagiti pastor wenno iti aglawlaw mo ket iti maysa nga iti pamilyam kumbaga ket maysa nga kanayon nga addi church part isuna iti body iti church iti church kumbaga no diket personal mo nga awaten ni Hesukristo kabsat deti iti pudpudno nga relasyon mo ken pudpudno nga panangawat mo ken Hesukristo pagtalkam ken dapat patsem ni Hesukristo nga agtaeng talaga iti pusom ken iti biag mo ken iti maysa nga nang awat ken Hesukristo masapul nga rod nga DJ nga rod pinunana tatay digiti topics kakabsat nga agtalek nga 100% ken Hesukristo nga isu iti mangiturong iti biag iti maysa nga tao addaan iti sipapasnek nga mangusar iti anyaman nga impaay kanya tayo ni Hesukristo nga maipaay iti amin ken as maysa nga anak na masapul nga rod nga agbiag tayo akas ken kuana. So detoy nga rod kakabsat masapul nga awaten tayo nga rod ni Hesukristo akas Lord ken personal nga Savior tayo. Ket kadigiti kayat na nga mang-awat ken Hesukristo idalwan kay man nga rod iti maysa nga kararag kadigiti kayat na nga mang-awat mabalin nga suruten da kakabsat detoy ket pamaneknek lang nga talaga nga pudno tayo nga awaten ni Hesukristo akas Lord ken personal nga Savior tayo. So, kumararag tayo nga rod kakabsat, o Apo Diyos ana ilangitan, amok masyapket managbasol, pacheck nga adu tinaglabsingap, kadigiti amin nga panursurom, nga amok nga haan nga pakadaydayawam o Diyos, ket amin digitoy ket innak dumawat iti pamakawan, mamatiak nga sikaket natay sa cross gapu kadigiti basbasol ko. Ket mamati akpay nga nagungar ka iti makatlo nga aldaw gapo takayat mo nga isalakan iti entero nga lubong ket itatta nga gundaway lukatak iti puso ken iti biag ko awaten ka akas Apo ken manangisalakan iti biag ko agyaman ak o Dios kadeti baro nga biag nga inted mo kanyak agyaman ak pay o Dios kadetoy banal nga espiritu nga amok nga isu iti mangiturong kanyak iti pudpudno nga dalan ket amin nga rod digitoy o Apo, idawat ko ken ikararag ko itinagan ni Jesus. Amen. So praise the Lord mga kapatid. Okay. Datay iti ebanghelyo iti Dios kakabsat. At
Road intayon iti announcement kakabsat. Okay, ito announcement tayo. Every Wednesday kakabsat ket mararamat ay mararami dati lifeline. Kastamet kaya ti lifeline topic review ket from Monday to Saturday depende kada ti oras nga inset kadito kakabsat. Ket amok na dating pinagdangil tayo iti dating topic review ket umuneg pa iti panakam tayo iti Diyos nga namaswa. Kastamet pa so dati day in prayer and fasting ang dati iti first Saturday of the month. So awisan kayo into no next Saturday ket maangay kakabsat iti VIP tayo into no April 2. So datan to iti pakaangayan na or aldaw nga maangay dati nga VIP. Kastamet pa iti freedom in Christ. So kanang bigat nga mapasamag dati kapsat so iti contact tayo be ready da kayo ket IC. So mabalingat nga dumanan diti leaders or may da kayo iyaban mukhang kayo iti isang level kapsat. Kastamet pa into no Sunday sa Sunday worship service mang angay datoy iti every Sunday of course 8:30 to 10:30 na kuha kapsat ket mabalingat nga face to face and live via Facebook page and YouTube mabuya dati kabsat so dati face to face na sanjay top building and agresyonan kakabsat dati episode into no Sunday maangay na dati iti 1:30 to 2:30 PM. Ket nga road dati nga gundawayan ket amok nga adu iti in paay nga revelasyon ti Apo kada tayo ket amok dili kay kakabsat tayo nga dineg ket anda iti or naawat da nga sasa iti Dios ket mabalantemet nga shout out tayo dili kay kakabsat tayo nga contact tayo kakabsat kas kana contact tayo mabalan tayo kay laeng nga tultuloy tayo kung nakidi nga aramid iti pagayatan iti Apo. So, anda ba kahit na pa i-shout out dito contact na? Ate Lidel, i-shout out mo pa dito contact mo na Biboy at ta. Tako nga madada nga agdingdingig kita ta ket itultuloy ti nga rod dagiti nga madadal ket deti timang paggrow kada kayo nga kagnanayon iti spiritual nga life yo ket naimbag man nga rabi yo nga rodin. Sige, Brad Jello, kahit mo kayo nga i-shout out dito kabsat kadun sa nagbuya kayo ka nga contact yung Gabo. Okay, praise the Lord. Shout out. Kandi kita kakabsat nga nag-tune in ken excited nga umay attend ag-join the Freedom in Christ on bigat. So I hope kakabsat nga i-enjoy yo lang iti makipagrelasyon iti Dios ken kastamet nga ring tayo amin nga masabat no bigat kakabsat tapnawan malada. God bless us all. Nakamute ka kuya. Ay kapayaw. Diniya. Sige kakabsat, taimbag nga rabii tayo manen. Thank you kadagitay nagbuya. Ni Florence ken ni Dina ti Santa Maria ken praying kadetay panag-attend dati FIC no bigat. See you all at Santa Maria ken digitay taga-apayaw naka-heart da itatay nga agbuybuya kakabsat. Thank you ti Biagyo ket itultuloy yo lang nga agubay kini Jesus Christ. God bless everyone. Okay, God bless everyone. Nastamat pa dili tay kabsat tayo nga rod ken Kuya Ronald amo kagbibuya ka ta kuya ket tultuloy tay lang kabsat agtunog ken tiap tayo nga namaswat. So na itinangted nga rod iti karabingan tayo nga agragsak, agragko ken agdaydayaw iti Apo. Ket inday nga roden iti pinaglepas dati nga aramid babaen iti
closing prayer. So agdumog tayo ken karaman digiti sa tayo nga nakatune in palaeng ket kararag tayo rod. O apo mi nga Dios nga nasantuan kaning daklan si kaapo tinidaydayaw dating aramid ni ket pagyamanan ni wapo to ni na kami ti gardengan agtulnog kada kayo ket nga rod ita ket masapul mi o Dios nga dumawat iti kaasit at nakasagat si papasnik kami nga mga ramid ken mingidanon iti sasauyo iti padami nga tao si ka o Dios iti nindaklan nga Dios nga nakabalin amin nga mangbalbaliw iti mesa ken mesa kada kami ang balbaliw dagiti mading aramid ni agpapan iti napintas nga aramid o ako ket amumi o Dios babaen iti ayat mo kada kami ket kami met nga rod idanon dati ayat iti padami nga tao ket benisyonan na kami kay o apo iti salon-at kas kami kay kinakirat kinakaitani ket pastek ni o Dios nga mangsurot iti pagayatan niyo idawat nga rin amin dagiti wapo tinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Okay, God bless everyone. See you again next week. So, bye-bye. Bye-bye, Kabsat. Anak ka pa lang, ganun ka. Tapos saan. Bye-bye.